The RRRrakup con Sal-saluyot Ilocano Entertainment Show. Itinaminsan nga aldaw, apan ako'y kuyog ta, napnuanan kinaragsak ta, kaslawan patinggana, pulos sa diak ni namnama, ti pagsinaan ta, luluwak tiyak patingga, liday panunute an anusak ikarigatak ditoy denak ururayen ka tanarigat tiyak may maysa aglalo no maminsan, no mangnamnama ka, itinapud no nga ayat, ubaw met gayam, no panpanunutek, ragsak tiyak patingga, karim